Giyane usakhuluma indaba yaseGiyane namanje ungola kutiva swa vuhosi mina n'winyi wa byona a ni na hanya passport Ano kahle mina jani mhaka leyi nga fayiki Ishaku insuna nje hey uri shobza yakho evusiku leyi va n'wi heleketa mukoveni lava va lunghisaka timovha wa swithu loko va heta ku lunghisa va ya twa movha lowuya hi mavulavulelo Na ya lowu. a ma vulavula Na ya- u ta famba loyi a